ojodi jodi fammi martinez no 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 jody oh aspetta jodi ci fa jodi fammi jodi fammi chiami martinez lo siamo stato qua oh e stanno qua jodi jodi dopo dopo jodi fammi martinez martinez no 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 no, è go a go martinez è go almeno saluto saluta da te lo studiamo ciao ciao ciao